Yennayer amerbuḥ akk ula d kenwi, ncallah d win ad d-yawi lehna akked ṣṣeḥḥa irkelli-k-id, akken ma nella. Aql-i dagi, nexdem lweɛda, aql-aɣ ad nserbay, nexdem lɣaci. Nga-d seksu, akked tmellalin d ifelfel, akked lgazuz, i tmeɣra n Yennayer useggas-a. Ass-agi d tameɣra n Yennayer. Yal yiwen iɛiwen-d s ifassen-is, s lǧehd-is. Nseww-d ciṭ n lweɛda akken ad ččen imedyazen-nneɣ. Ncallah ad nesɛeddi ṣṣeḥḥa u lehna. Ncallah d win ad d-yawin liser d lehna. Ncallah d win ay yessefrurin tamaziɣt ad tt-yawin ar zdat. Aql-aɣ nusa-d ar dagi ad nfeṭṭel Yennayer. Ncallah d aseggas ad d-izid fell-aneɣ s lxir d lehna, d ṣṣeḥḥa, ad d-yawi lxir, ncallah, akked ṣṣeḥḥa. Aql-i ttɛawaneɣ dagi, je suis bénévole, ttaseɣ-d ttɛawaneɣ-ten, akka ma ad yi-d-siwlen. Ayen i yi-iɛeǧben mliḥ deg uxxam-nneɣ tura akkagi, yemma ad d-tessers azet n lǧefna, tarbut n seksu, ad ččen iɛeggalen yellan, ad d-rnu tijuɣlin n wigad ur nelli ara, n wigad llan di lɣerba, neɣ wigad yellan deg yixxamen-nsen, ama d tameṭṭut, ama d aqcic, ama d taqcict, ama d aqcic, yeɛni, s tekti llan dinna yid-sen, ɣas yeɛni s tidet ulac-iten. Yennayer n ṣṣeḥ n zik yettemcabi ar ṛṛbiɛ, le printemps, le printemps. Akka ad nexdem seksu, seksu-agi ilaq ad yili yesɛa sebɛa les légumes. Llubya m leɛyun, lḥemmeẓ, ibawen iquranen, tajilbant taqurant, ad d-ternuḍ ma irden. Ur ẓriɣ d acu-ten sin i ixuṣṣen, mi ẓriɣ sebɛa. Sebɛa, ad d-necdeḍ akk lɣaci ad ččen di tbaqit tameqqrant. Yennayer, neẓra-t akk-ikid, d ass anda yezdayen gar lɣaci, tteffɣen-d lɣaci, ttmaḥen wway gar-asen, ttlusun-d lqecc-nsen ijdiden, ttemyeɛrafen gar-asen lɣaci, u daɣen d ass anda lɛibad leḥḥun, tteffɣen ar lexla, ttwalin akk dellun, ttmagaren Yennayer, dellun ɣef ccɣel-nsen, ɣef wayen ḥemmlen aṭas, aṭas, ama d tibḥirin-nsen, ama d lexlawi-nsen, ama d ixxamen-nsen. Yakk ilaq ad yili lferčuču, ad yili akk yecbeḥ, akk yemleḥ. Ha-t-an, ass-agi, ass n Yennayer, d ass amelḥan. Aseggas ameggaz. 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 Je suis de Tlemcen, Nedroma exactement. Ok. Est-ce que vous fêtez Yennayer ? Oui, on fête Yennayer à Tlemcen aussi, entre familles. C'est le jour même, le 12 janvier. On dit Yennayer aussi. Azul a Rachida. Azul. Am-iniɣ aseggas ameggaz, ansuf yes-m ar dagi. Tazwara, acu ad txedmeḍ dagi? Merci. Je suis venue ici pour fêter Yennayer avec tous les Imaziɣen de Grand Maghreb. Je dis tanemmirt, aseggas ameggaz à tout le monde. C'est ça. Kemmini d tamaziɣt n Lmerruk? Oui, je suis tamaziɣt de Moyen Atlas du Maroc et j'en suis fière. Azul fell-awen, aseggas ameggaz akk i Leqbayel i kra d-imlalen ɣer dagi. Nessaram aseggas-a d win ad d-yawin lxir d rrbeḥ. Azul a Mass Karim Iɣil, ansuf yes-k ar dagi. Awal-ik ɣef yennayer ass-agi, ad k-nini aseggas ameggaz daɣenni. Azul fell-am a Ḥǧila, azul Leqbayel merra. Awal amezwaru, ad tmenniɣ aseggas-agi ad yili d aseggas n lehna, i ṣṣeḥḥa, surtout lehna yeɣleb leɣna. Azul fell-akent, isem-im? Azul, isem-iw Melissa. Azul fell-am, isem-im? Lina. Azul fell-am. Ṭawes. Ad kent-iniɣ aseggas ameggaz, yennayer aseɛdi. Acu ad txedmemt neɣ ayen i d-tusamt ar dagi ass-agi? Nusa-d ad nekkes ciṭuḥ lxiq. Xaṭer ça fait plaisir ad nwali aṭas Leqbayel i yellan dagi, c'est pour partager la fête-agi, lferḥ-agi. Ça fait plaisir de voir les Kabyles de Montréal. C'est ça. Akka d-iniɣ, ncallah aseggas-agi d win i ɣ-d-yawin ṣṣeḥḥa akked lehna, yakk i Leqbayel Imaziɣen partout dans le monde, et ncallah c'est une soirée iɛeddin bien. Tanemmirt-nkent. Nusa-d ass-agi bac akken ad nfiti yennayer, bac akken arrac imeẓyanen et tout ad ssnen acu d la fête-agi. Ternut-as bac akken lɣaci akken ad nnejmaɛen, ad myussanen. Donc aql-aɣ deg lɣerba, skifi lazem ad nnejmaɛ bac ad nemmekti ansi d-nusa. Aseggas ameggaz akk i Leqbayel, ncallah. Azul fell-awen, tanemmirt imi ɣ-d-tjemɛem akkagi akk ar dagi. Atan txemmem tadwilt lɛali. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad wen-d-iniɣ ajmil ameqqran fell-awen. Aseggas ameggaz i Yimaziɣen akkit akken ma llan. En général, en particulier At Ɛebbas, At Tensawt. Donc, ad wen-d-sɛeddiɣ yelli, Milina. Ad wen-d-tini aseggas ameggaz. Atta Milina. Milina, regarde. Ini-as aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Plus fort, plus fort, plus fort. Aseggas ameggaz. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yennayer amerbuḥ, ncallah. Aseggas ameggaz, bonne année pour tout le monde, pour tous les Algériens qui sont partout au monde. Alors, nekkini c'est la première, d ass amezwaru ad d-aseɣ ɣer dagi. Bah, ça fait 4 ans i lliɣ dagi, mais d ass amezwaru ad d-aseɣ ɣer l'association-agi. Ruḥeɣ ɣer les associations nniḍen, mais ass-agi usiɣ-d ar da. Ad wen-d-iniɣ yennayer ameggaz, aseggas amerbuḥ. Ncallah d aseggas ad d-yawin lehna, talwit i ddunit merra. Aseggas ameggaz, tamezwarut, i kemmini, tilivizyu-agi-nwen. Azul fell-awen irkelli. Ass-agi d aseggas, d ass amenzu neɣ d ccher amenzu, axaṭer yennayer d aggur amenzu. D aggur amenzu n yennayer, nessaram d win ara d-yawin talwit, ad d-yernu tagmat i Yimaziɣen akk anda llan. Nferḥ aṭas, aṭas s tfaska-agi d-ixdem lkam. Donc, akken s-nexdem nekkni la semaine passée, Inas, nemyetbaɛ, nuni xedmen-tt ass-agi, nekkni nexdem-tt la semaine passée. D ayen igerrzen, c'est très, très bien. Ad d-tiniḍ amek i ttheggim yennayer deg uxxam-ik akka keččini, d aselmad n tmaziɣt deg uɣerbaz n Inas? Deg uɣerbaz ur nexdim ara yennayer. D acu, nemmeslay-d fell-as. Nemmeslay-d, dɣa am awal ameggaz, ansi d-yekka wawal ameggaz? Ih, ameggaz ar tura, kul neqqar ɣur-neɣ di teqbaylit, yella ar tura ɣer Imuhaɣ-nneɣ, anda ameggaz ɣur-sen, neɣ aggaz, meɛna-s ad tbarkeḍ di kra, ad tḥarbeḍ ɣef kra. Aseggas ameggaz, mi d aseggas ara iḥarben fell-aɣ. D aseggas ara ɣ-d-yefken kra, ara ɣ-iḥadren. D annect-agi. Tanemmirt-inek, yewweḍ wass, le prix-nni i tewwiḍ, arraz-nni i tewwiḍ ilindi, i tiddukla n Inas, ad s-tefkeḍ i Farida. Nettzuxxu di teqbaylit-nneɣ. Tanemmirt. Farida d yiwet yettarun isefra. Tettɛici di Ottawa. Acḥal tikkelt i d-tettawi isefra di Ottawa. Tikkelt aseggas-agi, septembre iɛeddan, nessawel-as-d, tettekka-d di tfaska-nni n tmedyazt i d-yellan dagi di Montréal. Aseggas i d-iheddun daɣen-nni, septembre i d-iheddun daɣen, ad d-nsiwel, yerna ad d-taseḍ lferḥ d ameqqran. Safi tusa-d si Ottawa, tga lḥerma, ɛṭi ṣṣeḥḥa, wa tuɣal deg yiḍ-agi ar Ottawa daɣen. Farida, tanemmirt tameqqrant. Nekk luleɣ deg Iweǧǧiben, mi ttẓallan medden i wakal. Aggur d yitran teslen i wul-iw mi sen-issawal, acḥal ḍemɛeɣ i yi-d-ḥessen ad yali fell-i uzal. Ini-as mi d-ikka lwad s ufella, ini-as i nnba ad d-itekki. Tura tamaziɣt attan tekcem agil. Rran-tt di tmendawt, neɣ wwten-aɣ, neɣ akken i sen-ihwa xedmen. Taqbaylit tmaziɣt la tleḥḥu, tegra-d kan deg ifassen-nneɣ. Alors nniɣ-as zik, qqaren-as annar akka i yetterwat. Ma d yelli-k wi bɣan yaɣ-itt. Nekk nniɣ-as, taqbaylit tekcem iggin, tamendawt-ik, qqen-itt d amendil, neɣ am akken qqarent tulawin ɣur-neɣ, tamendawt-ik ddem-itt ay ubdir. Cudden-d ɣer-neɣ arkasen, yemsed yiles-nsen s wawal i ɣ-ssedhan. Kksen-aɣ ayla gar ifassen, deg nnif-nneɣ felsen, zuznen-aɣ am llufan. Am teryel deg-neɣ dermen, mi ɣ-summen ɣ-suḍen, ugaden ad nemdekwal. A yemma, zziɣ tiṭ-iw, zziɣ tiṭ-iw, a mmi tizi at yeɛla. Ay asaru, a Ṛebbi refd yesrusu. Ar s-ttɣenniɣ ttwaxireɣ, ttɣenniɣ ttwaxireɣ. D argaz lɛali yuɣeɣ, d argaz lɛali yuɣeɣ. Yewwi-yi s ddwifer-is tamdint i yehwan ḥewseɣ. Ttɣenniɣ ttaẓeɣ ɣer zdat, ttɣenniɣ ttaẓeɣ ɣer zdat. Aql-i deg uxxam n taddart, aql-i deg uxxam n taddart. Mṛeḥba s leḥbab-nneɣ, am yergazen am lxalat. Bqa ɛla xir a leḥbab, aqcic argaz tameṭṭut. Hata wul-iw yettferfir, yesrafeg am ṭṭir, yebɣa ad ibeddel tamurt. Wi zemren i lxir ixdem-it, d taɣid ddunit, lɣerba d weltma-s n lmut. Ay imɣaren, dɛwa lxir i yiɣriben. Ttṛaǧuɣ tafat-nneɣ ma ad d-teflali, neɣ zzheṛ-nneɣ ma ad d-yerr tili. Ay ḥay ṭṭlam yezga di Lezzayer-agi, yeggumma ad yemḥu seg unyir-nneɣ ass-agi. Bɣiɣ ad ɣreɣ lluɣa n laṣel-iw, bɣiɣ ad nadiɣ ɣef umezwaru n tmurt-iw, salmeɣ ad ḍefreɣ abrid n lejdud-iw, d lmuḥal ad xalfeɣ lebɣi n wul-iw. Ǧǧet-aɣ, ǧǧet-aɣ imekwan di llakul ad tt-nɣer, d lluɣa n laṣel-nneɣ, d lmuḥal ad tt-nenker. Si llakul ma ad d-neffeɣ yuqa-tt uẓuɣer, ur d-idduqqus yiwen ad d-issaki wayeḍ. Nɛahed-ikem, nɛahed-ikem a tamaziɣt ar d akem-nɣer, am ass-a deg umezwur-nneɣ am nefk aẓar. Yeǧǧuǧǧeg wul-iw yefsa, mi ẓriɣ agdud yenpawel, s udem-iw, s udem-iw tuɣal-d teḍsa, taqbaylit mi ɣ-d-tessawel. Aql-aɣ, aql-aɣ ar ɣur-m a tasa, s idis-im ad nenɣiwel, s idis-im ad nenɣiwel, ur kem-nettaǧǧa ara ad teɣliḍ. Kulci fell-am ad t-neqbel, fell-aɣ ɛzizeḍ ay teẓriḍ. Ncuba tiɣri-m s aman, mi ɣ-d-tesduqqes akid-s. Yemma xedɛen-aɣ di laman, teddun am ifiraqes. Ma iɣil d tament deg yiles, aɣ-yaf d zberbur semmum. Akka nettwali dagi nejmaɛent akk twaculin n Leqbayel di Montréal s lferḥ ameqqran. Ruḥen-d igerdan, imeqqranen, lxalat, irgazen, dɣa xedmen-d seksu, seksu-agi tella deg-s lbaraka. Tamezwarut, aseggas ameggaz i Yimaziɣen merra, i Leqbayel-nneɣ s umata, i twaculin-nneɣ, yiwet yiwet, axxam axxam, aɛeggal aɛeggal. Timlilit am tagi, timlilit lɛali gar-aneɣ, i lɣaci-nneɣ. D lferḥ ameqqran mi ara nwali akka lɣaci ttasen, ttfettin Yennayer. Ladɣa aseggas-agi yesɛa udem d ajdid, imi yella usenfar-nni n tmaziɣt ad tuɣal tunṣibt, yerna-yas ciṭuḥ deg wazal, u akter n wakkagi, yekkes uɛekkiṛ-nni ɣef ufettel, le tabou, yuɣal-d xeddmen-tt anda ma teddiḍ, anda llan Imaziɣen. Aql-aɣ nefreḥ akk aṭas, aṭas, temlilit ass-a d way turew, c'est rare ad nemlil akkagi, meɛna ma ad nemlil nefreḥ aṭas, aṭas. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen d'abord. Donc, ass-agi, ilmend n Yennayer. Donc, aql-aɣ l'association Centre Amazigh de Montréal, la norganiser la soirée-agi, puis avec cwiya n seksu, cwiya, akken ad nemmekti akka cwiya rriḥa n tmurt, voilà.